goitté giyé. Héçe zar mazé ekká deri óiye. Toi imam sáfe nomás duinú rakát fori attahiyatu foribálla boiccé. Toi aññí yó de héçe zaiyóre attahiyatu foribálla boi giyói. Mani boiçá hálotor loi faiyí de, rakát duinúa loi no fai. Imamoré boiçár hátor loi faiyí, aññí yó de asé imamor fisé, mane niyot badiyóre boi giyói. Toi imam sáfe salam firai felaiyóre aññí de asé amotto nomás uin foribálla tíai giyói. Tóile añáttu ki dui rakát fora foribó de náki sair rakát fora foribó de? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tain masalar hulasa óiye de, uggwá maincé toratori zaite zaite jumar duinú rakát fura giyé goi, imamoré tashahhudor halotor mazé faiyé. Te ehón manúic ibá to imamor ekteda goijjé, ekteda gorí baade imame salam firailé ibá ki dui rakát foribó náki sair rakát foribó zuhuror nomás? Te yiánor mazé cúba fori giyé goi, aññí onorár muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé hás goríyore salatul jumá, jumár din ze honó zagar mazé roc ó, ar zase beci bír ó, hás gorí gari gúra loi zade manúic Héramot za, Modina Córifor mazé, Héram Córifot, Mosjide Háramor mazé, aksar wokator mazé, yáni gari gúrar jam táke, road gát, ziyánor sababe manúic zaite zaite jumár nomás zagói. Tóile endilla añár bái hoisé de ki, aññí zaite zaite jumár din, yáni imam sábe duinú rakát fori felaiyé, aññí imam sábore tashahhudot faiyí. Te ehón tashahhudor mazé te faiyí, imamor fúañti ekteda goillám, gorí baade aññí imame salam firanor baade tíai ki dui rakát foriyum jumár nomás giyé de iín, náki zuhuror nomás foriyum? Toi aññí acá gorír jumhur ulama, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, jumhur ulamar nazdik manúic zibáye tashahhudor mazé imamoré tashahhudot faiyé jumár din, íbaye sair rakát foribó, zuhuror nomás foribó. Jumár nomás fót ói giyé íbattún. Hóde yíanor dolil asé né ze? Naam. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أدرك ركعة من الصلاة فقد أدرك الصلاة. Buhári Córifor mazé 580 nombor, Muslim Córifor mazé 607 nombor hádis, muttafaq aláihi hádis. Honikiyá, yáni, rakaátor mazé imamoré zodi honó rakaátor mazé faiyé de óile, kaannahu manúic íbaye nomazoré faiyé. Zendilla niki, ba hatta ke imamoré zodi rukúr mazé faiyé de óile, rukúttun uçíbar age age, rukúr mazé zodi imamoré faile udda, íba kaannahu rakaát íba faiyé. Rakaát faan mani salatul jumá íba mukammal íba faiyé de hotá yián dolil. Te hádis wadeh, muttafaq aláihi hádis. Yáni nomás faiyé hoibolla buliyóre rakaát faiyé de yián ówa foribó, etta hotát. Ar uggwá hádis córif, عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أدرك ركعة من الجمعة أو غيرها فليضف إليها أخرى وقد تمت صلاته. صححه الألباني في الإرواء. Toi ibá hádis córif Nasai córifor mazé Imam Nasai rahmatullah alai rowayat goijjé, Nasiruddin Albani hádis ibár tasih goijjé. Tóile hádis córif ibár maána óilde, honikiyá zodi jumár mazé honó ek rakát faiyé de óile, tóile manúic íbaye ar uggwá rakát zibá asé baki goríbo, fura goríbo, kaannahu manúic íbaye salatul jumá faiyé. Zodi dunú rakát giyé goi de óile, imamoré zodi tashahhudor mazé faiyé de óile, íbattún salatul jumá fót ói giyé goi, íba sair rakát foribó zuhuror nomás. Kéyal goijjó né ze? Tóile ehón eçé hotá óilde, yiántu uggúa sual uçedde, sual foida ódde eriya. Toiyib. Manúic tó jumar nomaz foribálla bóli ore dái duñri ore aiyér, bout duróttun. Aite aite dunú rakát giyé goi de salatul juma. Toi manúic íba ki sóab faibo náki no faibo? Yiánor mutaalliqa, Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم." Suratul Ahzabor 5 nombor ayat. Ayat ibár uore istidlal goríyore fuqahaye keram ókkole hoódde ki, manúic íba de honó issá gorí juma torok goijjé de en no. Íbattú aite aite, gari háfelat asé, keno giyé goi, bono giyé goi, bade gari start, yani bono giyé goi. Honó hálot íba zate foóñsi no fare. Toi íbattún taammud faa no za. Íba issá gorí juma torok goijjé de en faa no za. Íbattú kucíc faa giyé. Lihaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "رفع عن أمتي الخطأ والنسيان." Manúic íba mukammal jumar sóab faibo incállah, zodiyo ba juma fót ói gilé de. Toi arekkán mozid, bil munasaba, añáttu zikir, mane, hoó diya forer. Sóhi hádis córif mazé asé, jumar din, onekiya zodi foila ber bekkúnor age goille de óile, íba uggúa uñth zobe goijjé de din sóab, yar baade gile goru goijjé de din sóab, yar baade gile sóol goijjé de din sóab, yar baade gile ta kura, sadaka goijjé de din sóab, endilla endilla sadaka de sóab ókkol asé, jumar mazé age zonor mazé beca beci kire foziliyot. Te añára gúm zai boi roiyi, tar baade untu taratari 7:10 minit thaim asé, íbattú gosol gora forer, gosol gori bade hostor findi zaite zaite hámaha jumar nomaz zaibo óito. Te one agoloti redi no de. Yián onor kosur, yani taksir, ar dase onor, yián dase ehtemam faa no za jumalla buli eri. Zodi onor niyotor uore darmodar. One bicác felan, one zodi mazur óiye de óile, onor niyotor uore darmodar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "إنما الأعمال بالنيات." Onor niyotor uore mobni gora zaibo, bena gora zaibo, cis yián. Toi one acá gorí añára báiyain ókkol, jumar din hás gorí ere, foila, yani, uñth kurbani gore de, diggún sóab fa de, endilla sóab mazé cámil óibolla buli añára kucíc goijjum. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.